Pensamentunan for di e Seru di Bendishon, kapítulo sinku, Señor Su Orashon, Mateo seis, 13, Pasobra di bo e reino ta, i e poder, i e gloria pa semper. E lastu zen di Señor Su orashon, mesun kos ku e promé zen, ta mustra na nos Tata komo ariba di tur poder i outoridat i tur nòmber ku ta wòrdu nombrá. E Salbador a mira e añanan ku tabata dilanti di e disipelnan, no manera kon nan a soña drumiendo den e raya di solo di prosperidat i honor mundano, pero skur ku e tempestatnan di odio humano i furia satániko. Durante di konflikto i destrukshon nashonal, e stapnan di e disipelnan lo wòrdu afligí ku peligernan i hopi bia nan kurason lo wòrdu oprimí dor di miedu. Nan lo bai mira Yerusalèm destruí, e tèmpel eliminá, su adorashon pa semper terminá, i Israel plamá p'aki p'aya na tur pais, manera ruinanan na kosta di desierto. Hesus a bisa, Boso lo tende di gueranan i rumornan di gueranan. Nashon lo lanta kontra e nashon i reino kontra reino, i lo tin hamber i pestilensianan i temblor na vários lugá. Ma tur e kosnan aki ta e prinsipio di dolónan di parto. Mateo 24, 6 te 8. Pero te ainda e siguidornan di Kristu no tabatin mester di teme ku nan speransa tabata pèrdí òf ku Dios a bandoná e tera. E poder i e gloria ta pertenesé na dje, kende su gran propósitonan te ainda lo sigui padilanti pa yega na nan kumplimentu sin wòrdu strobá. Den e orashon ku ta ekspresá nan nesesidatnan diario, e disipelnan di Kristu a wòrdu dirigí pa wak ariba di tur e poder i dominio di maldat, na Señor nan Dios, kende su reino ta goberná riba tur i kende ta nan Tata i Amigu eterno. E destrukshon di Yerusalèm tabata ta un símbolo di e destrukshon final ku lo tumba e mundu. E profesianan ku a kumpli pa un parti den e destrukshon di Yerusalèm tin un aplikashon mas direkto pa e último dianan aki. Awor aki nos ta parando na e drèmpel di e eventonan grandi i soleme. Un krísis ta dilanti di nos, un krísis manera e mundu nunka a yega di mira promé. I kariñosamente na nos, manera na e promé disipelnan, ta bin e siguransia ku Dios su Reino ta goberná riba tur. E programa di e eventonan binidero ta den e mannan di nos Kreador. E Mahestat di shelu tin tantu e destino di e nashonnan komo e preokupashonnan di Su iglesia den Su mes enkargo. E Instruktor divino ta bisando na kada agente di e kumplimentu di Su plannan, manera El a bisa Siro, Lo Mi faha bo, aunke bo no a konosé Mi, Isaías 45, 5. Den e vishon di e profeta Ezekiel tabata tin un aparensia di un man bou di e halanan di e kerubinnan. Esaki ta pa siña su sirbidónan ku ta poder divino ta loke ku ta duna nan éksito. Esnan ku Dios ta usa komo su mensaheronan no mester sinti ku su trabou ta dependé di nan. Sernan limitá no ta wòrdu lagá pa karga e peso aki di responsabilidat. Esun kende no ta drumi, kende ta kontinuamente trahando pa e logramentu di su deseonan, lo karga su mes trabou padilanti. E lo stroba i prevení e propósitonan di e hendenan malbado i lo trese e konsehonan di esnan ku ta konspirá malisia kontra di su pueblo na konfushon. E ku ta e Rei, e Señor di ehérsitonan, ta sinta entre e kerubin, i meimei di guera i tumulto di nashonnan, te ainda e ta protehá su yunan. E, kende ta goberná den e shelunan, ta nos Salbador. E ta midi kada prueba. E ta wak e fòrnu di kandela ku mester tèst kada alma. Ora ku e lugánan fortifiká di reinan wòrdu derotá, ora ku e flechanan di furia lo pasa dal dor di e kurasonnan di su enemigunan, Su pueblo lo ta safe den su mannan. Di bo, o Señor, ta e grandesa, e poder, e gloria, e viktoria i e maestat. Di bèrdat, tur loke ta den shelu i riba tera, e dominio ta di bo, o Señor, i abo ta halsa bo mes komo kabes riba tur kos. Tantu rikesa komo honor ta bin for di bo, i bo ta reina riba tur kos, i den bo man tin poder i forsa, i ta den bo man pa engrandesé i pa fortalesé kada un. Dos Krónikanan 29, 11 i 12. Pues hasi orashon anto asin'akí. Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká. Ku bo Reino bin. Ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debenan, meskos ku nos tambe ta pordoná nos debedónan. I no hiba nos den tentashon, ma libra nos for di e malbado. Pasobra di Bo e reino ta, i e poder, i e gloria, pa semper. Amèn.